Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан банысан кодта йӕ юбилейон аз иттӕг цымыдисон ӕмӕ рӕсугъд мадзалӕй. Растдӕр 65 азы размӕ Хуссар Ирыстоны ногдзаутӕн нӕ горӕты центры йӕ дуӕрттӕ бакодта Ногдзауты хӕдзар. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ къӕсӕрӕй рахызт мингай хъомылгӕнинӕгтӕ, кӕцытӕ райстой ацы сфӕлдыстадон аргъуаны алыварсон зонындзинӕдтӕ. Галуаны ахуыргӕнджыты ӕнувыд куысты фӕрцы сывӕллӕтты цайдагъ кӕнынц алыхуызон дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл, уыимӕ исынц алыварсон хъомылад дӕр. Галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ Чермены киноконцертон залы сӕ уазджытӕн равдыстой мидисджын ӕмӕ цымыдисон шоу-программӕ. Равдысты мидис ис уый мидӕг ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕджы равдыст ахаста Нарты рӕстӕгмӕ. Йӕ сӕйраг хъайтартӕ Нарты Батрадз, хинӕйдзаг Сырдон ӕмӕ Нартӕн фыдбылызтӕ хӕссӕг Мукара. Равдыстӕн йӕ райдианы ӕвдыст цӕуы куыд рӕсугъд ӕмӕ аив цард кодтой Нартӕ, куыд фидар ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ уыдысты Нарты фӕсивӕд, Фӕлӕ цӕстхауӕг ӕмӕ кӕлӕнзӕрдӕйы хицау алхатт дӕр йӕ ӕвзӕр хъуыддӕгтӕн бынат ссары. Давд ӕрцыд, Нартӕ буц цӕмӕй уыдысты, йе уыцы сыгъзӕрин фӕткъуы. Фӕлӕ фыдгӕнӕджы ныхмӕ ӕрлӕууыди фидар хъӕбатыр ӕмӕ сыгъдӕг хъуыддӕгтӕй хӕст адӕймаг Нарты Батрадз. Уый фӕтых ис знагыл ӕмӕ та ногӕй рафтыдта ӕмӕ цин кодта сыгъзӕрин фӕткъуы Нарты хъӕбатыр адӕмы. Равдыст йӕ мидисимӕ йӕ музыкӕйы афтӕ профессионалон цӕттӕ уыд сценӕйы архайджытӕ. Сывӕллӕттӕ афтӕ ӕххӕст кодтой сӕ ролтӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ дисы бахаудтой. Сценӕйы архайджыты костюмтӕ кӕд хи арӕзт уыдысты, уӕддӕр сценӕмӕкӕсгӕмӕ сывзӕрдис ахӕм хъуыды, цыма костюмтӕ ӕмӕ театралон равдыст бацӕттӕ кодта ӕмӕ сывӕрдта профессионалон режиссер, фӕлӕ алцыдӕр бацӕттӕ кодта галуаны коллектив йӕхӕдӕг. Бӕрӕгбоны куыд ӕмбӕлы, афтӕ юбиляртӕн кодтой арфӕтӕ. Бӕрӕгбонмӕ фӕхуыдтой президент Бибылты Анатолий дӕр. Уый загъта йӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ йӕ раныхасы банысан кодта сфӕлдыстадон галуан сывӕллӕтты хъомыладмӕ цы стыр бавӕрд хӕссы, уый тыххӕй. Я искренне благодарю вас, в первую очередь детей, конечно. И, конечно, огромная благодарность тем постановщикам, режиссерам, которые непосредственно занимались. Я благодарен всем работникам. Ариана Константиновна, вам, как руководителю, огромное спасибо за то, что за то, что собрали вот этот прекрасный коллектив. Слова благодарности я уже сегодня говорил, но в данном случае могу сказать, что вот эти слова благодарности, они неиссякаемы. Сӕрмагондӕй президент бузныджы ныхӕстӕ загъта галуаны къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Арианнайӕн, стӕй коллективӕн баныфс ӕвӕрдта, ног ахуыры азмӕ сын кӕй балӕвар кӕндзӕн рояль. Коллективӕн ма раарфӕ кодта ахуырады ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали дӕр. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд бирӕ ӕзты размӕ, афтӕ ныр дӕр ам кусынц сӕ хъуыддаджы ӕцӕг профессионалтӕ. Я хочу поздравить всех от мала до велика, от воспитанников до ветеранов. Каждое поколение – это эпоха. И за 65 лет каждое поколение стало достоянием нашего государства. Но сегодня также может быть, как много лет назад. Здесь работают люди целеустремленные, одержимые творчеством, настоящие профессионалы. Я думаю, было бы неправильно, если бы наши слова поздравления были адресованы тем, которые сейчас стоят за кулисами, сидят в зале, потому что хочется посмотреть им в глаза и сказать огромное человеческое спасибо. Джиоты Арианна бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн, кӕцы ӕрбацыдысты, уый тыххӕй стӕй раарфӕ кодта хореограф Чилӕхсаты Георгӕн, ахӕм диссаджы музыкалон равдыст кӕй бацӕттӕ кодта, уый тыххӕй. То, что сегодня мы смогли сделать, мне кажется, что все эпитеты еще даже не были сказаны, они еще будут сказаны. Но я считаю, что такая работа не под силу детскому коллективу. Но коллектив смог осилить. Мы справились с задачей. Галуаны къухдариуӕггӕнӕг загъта, зӕгъгӕ, ацы музыкалон равдыст кӕй фӕнд кодтой паддзахадон драмон театры сценӕйыл равдисын, фӕлӕ сын ам не сразы сты. Кӕд ацы хорз бацӕттӕгонд музыкалон равдыст профессионалон сценӕйыл нӕ равдыстой, уӕддӕр уымӕй нӕ фӕныллӕгдӕр ис йӕ нысаниуӕг. Ахӕм масштабты программӕтӕ та хъуамӕ ӕвдыст цӕуой уӕрӕх республикон ӕмвӕзадыл ӕмӕ нӕ ныфс ис, ацы равдыст кӕй фендзысты нӕ иннӕ цӕрджытӕ дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон.